Croeso i Brenin, ysdych chi gyd gadw mewn i'r llys a llenwyr trysau. Neu ysdych chi gyd mewn y sgwad yn grid, mae'r sgwad just about yn ddigon mawr I bawb. Felly, dewch chi mewn, diolch chi am ddod and thanks for coming today. Anwyl gyfeillion, anwyl gyd Gymru, anwyl deulu. Diolch o waelod calon I Siôn Jobbins a'i bwyllgor sydd wedi trefnu hyn oll gyda dipyn mwy o waith nag mae'n hawdd I sylweddoli os nad ydych chi ddim yn gweld tu ôl i'r llenni I weld y cyfan sy'n cael ei wneud. Nid ar chwarae bach yw trefnu achlysur fel hyn. Rwy'n deall bod yr un fath o beth yn mynd I ddigwydd yn Mangor y fori. Wel, mae Bangor wedi dilyn Aberystwyth erioed. Ac y cyfan allai ddeud yw bod yn hen bryd I bob dinas na a tre nad yw eisoes yn anrydeddu Dewi yn y ffordd yma ac anrydeddu Cymru yn wneud hynny. Mae'n fraint arbennig I sefyll yn lle safodd Parêd, yr anwyl Parêd, a lle bu llynedd Gwilym a Megan. Naeth gymaint o waith yn y dre yma dros y Gymraeg ers blynyddoedd. A dwi'n teimlo mod I wedi cael yn hanrydeddu fel hyn oherwydd fy nghysylltiad ag Ysgol Penweddig. Ac yn wir, dyma'r anrydedd fwyaf dwi wedi cael ers y diwrnod yma yn Medi 1973 pan gynhalion ni'r gwasanaeth cyntaf yn neuadd yr ysgol. A rai ohonoch chi dwi'n gwybod yn cofio yr achlysur yna. Pan ddaeth enid a fi I fyw I Aberystwyth gyntaf yn 1963, newydd briodi, a minnau wedi bod yn dysgu yn Ysgol Maes Garmon, o'n i'n edrych rownd a gweld mae'r ffordd naturiol o addysg gael ei adrefnu yn Aberystwyth oedd I gael ysgol dwyieithog. Ac yn wir, heb I mi godi bys I wneud I hynny ddigwydd, diolch I Bwyllgor Addysg yr hen Sir Aberteifi, diolch I Mr W.J. Phillips, y cyfarwyddwr addysg, a diolch yn arbennig I lu o rieni naeth deisebu I gael ysgol Gymraeg mi agorwyd Penweddig yn 73. Mae iechyd a ffyniant ysgol Penweddig yn allweddol I Aberystwyth, I Geredigion ac I Gymru. Bathodyn yr ysgol yw pont. Oedd rai bobl yn meddwl pan nes I lunio'r y bathodyn yn wreiddiol, mae pont ar fynach oedd hi. Nag y bont rhwng de a gogledd. Oherwydd mae'r Cymru Cymraeg yn y rhan yma o'r wlad yn gul iawn. Ond ych chi fynd ychydig filltiroedd a da ni'n gadael y fro Cymraeg. A heb i'r Gymraeg ffynnu yn y fro yma, mi fydd y Gymraeg a'r Cymru Cymraeg yn mynd I fyw ar ddwy ynys a yn cael yn fwy anodd I ddod ynghyd I gwrdd yn y lle mae naturiol i'r Cymru gwrdd. Da ni yma I anrydeddu Dewi Sant. Rwyf wrthi, fel mae'n digwydd, mae'n flin gen I nad oedd ddim yn barod ar y chlysur, rwy wrthi yn sgwennu llyfr yn Gymraeg am Dewi Sant. A nid rhyw ffigur o'r gorffennol Celtaidd pell yn ôl yw Dewi. Mae o'n ddyn ac yn ffigur sydd wedi newid trwy'r oesoedd I fod yn gyfoes i'r oes oedd ohoni ar y pryd.
A mae Dewi yr un mor bwysig i ni heddiw, gredinwyr neu beidio, fel Cymru ac y bu erioed. Mae'n symbol ac yn noddwr i'r genedl Gymraeg ddoe, heddiw ac yfori. Yr ail beth i ddweud am Dewi yw bod hi'n sgandal i mi nad yw dydd Gŵyl Dewi yn ddiwrnod o wyliau cyhoeddus dros Gymru. Fi bobl yn gofyn am hyn ers 100 mlynedd a mwy. Yn wir, ewch chi yn ôl 200 mlynedd ac yr oedd Gŵyl Dewi yn cael ei gydnabod fel gŵyl cyhoeddus gan bapurau wlad. Bellach, mae gyda ni yn llywodraeth yn hunain, medden nhw. Does dim i rwystro'r Senedd yng Nghaerdydd rhag cyhoeddi Mawrth y cyntaf neu'r diwrnod agosa cyfleus yn wyl gyhoeddus i bawb ohono ni. Pa bryd, Carwyn Jones? Pa bryd? Gen i hefyd neges i bobl Aberystwyth. Mae'r dre hon yn un o'r canolfannau pwysicaf i'n diwylliant ni yng Nghymru. A mae'n dre braf i fyw yn ddi. Ond mae'n brysur llenwi a siopau mawr o bell nad sydd ganddyn nhw ddim diddordeb mewn Cymru fel Cymru, nac yno ni fel pobl Cymru a siaradwyr Cymraeg. Mae'n wir i bod nhw yn codi arwyddion ddwyieithog a hynny am ei bod nhw'n ofni Cymdeithas yr Iaith, ond gwerthu nwyddau o bell yma nhw a'r elw yn mynd yn ôl i Loegr neu gwledydd pellach. Os am Gymdeithas Iach, Gymraeg a Chymraeg yn bro yn hunain, cefnogwch ein siopau yn hunain. Siopau nifer ohonyn nhw, wy'n falch iawn o ddeud, yn nwylo cyn-ddisgyblion o Ysgol Penweddig, a'i rhieni nhw hefyd. Does gan y cewri o'r tu allan ddim taten o ots os eith yn siopau bach ni i gyd i'r wal, i fwydo waledau a chyfrifon tramor ei cyfrandalwyr. Does ganddyn nhw ddim taten ots os wneith ffermwyr Cymru fynd â'i cefnau'r wal. Felly peidiwch da chi a cholli'ch pennau pan ddaw'r ton nesaf o'r megastores sy'n mynd i gyrraedd ni yn y 3-4 blynedd nesaf. Cadwch draw os gallwch chi yn y byd. So thank you for this wonderful honour I've been given. Thank you to the people who've organised everything. Thank you for your presence today. To members of my family who have come here specially a long way. We all grieve for the loss of the recent rush of losses inflicted on Wales by the deaths of John Davies, our great historian, John Rowlands, a novelist and a great literary figure in our culture, and Mary Ellis of this town, who did so much over so many years for the local Welsh paper, for the church, and for social activities in the Welsh language in Aberystwyth. And above all, the passing of that great man, Dr. Parêd Evans, the friend of all who knew him, Welsh neu foreign, pwy bynnag oedden nhw, hen neu ifanc. We can't bring the past back, but we can take advantage of this occasion to dedicate ourselves anew to the ideals which inspired Parêd for 95 years of his life. The love of Wales and of the Welsh language, the love of our communities, and the love of humanity. Let's all go to it, all of us, i'r gad, brynu yma o hyd. Yn ysbryd ffydd a dyngarwch Dewi Sant, ydyn ni am wneud y pethau bychain dros ein cymdogion ac eraill. Ydyn ni am ddysgu, siarad a defnyddio'r Gymraeg ar bob adeg posibl? Diolch yn fawr. Ydyn ni am ddathlu'r gorau am ein gwlad a'i thraddodiadau gan greu diwylliant fyw, diwylliant Cymraeg fyw a newydd i'r dyfodol. Diolch yn fawr.